chikonsa choba Tripura ha bisingo Tiprasarokni je manthai, Tripura hani bisingo chini je ADC election no je state government borok je update, chini ADC election no borok je delay khlaiwi corona virus ni bumung twi je khairiya khlai tongmano, chwng TPF ni bisingtwi khlaiwi chwng 1 tarik December o chwng filing khlaikha High Court o. Tamni bagwi tabuk swk jora Tripura ha o ADC election no delay khlai matoni, khlai riya khlai matoni. Obono chwng 1 tarik o chwng case filing khlaimani pore 9 tarik December o chwng court o case kakha. O dinono final saklai rikha, court ni Chief Justice ni hoite kaisa saklaimung mankha chwng, January mas ni 6 tarik o final hearing wngsinai. Phiyaba chwng tabuk nukha, final hearing 6 tarik o wngyawi tini no High Court ni Chief Justice ni saklaimung bai tini 5 tarik o no o hearing no kasari rikha. Phiyaba chwng oro nukha, tabuk swk jora Tripura ha, Tripura hani State Election Commissioner rok tabuk swk jora obono twiwi filing khlai pai maya kho chwng je TPF ni je case khlai mano, ADC election ni matter no twiwi. Hwnkhe tabuk chwng srai srai nukha je chini manthai soktai no bwswk jora twi occupied khlai tong. Hwnkhe chwng TPF ni bisingtwi khlaiwi chwng je ADC election no twiwi je case khlaimani jagao chwng srai srai nukha je state government tai state election commissioner rok chini Tiprasa rokni, Tripura ha dopha rokni manthai soktai no bwswk jora twi violation khlaijagwi tong, chini manthai soktai no, chini je manthai soktai no violation khlai tongmano nugwi chini TPF ni bisingtwi khlaiwi, TPF ni president ni bisingtwi khlai chwng obono chwng soiwi tong manliya, aboni bagwi chwng tini High Court ni dogar no buphainani ready ma wngkha, ma buphaikha. Hwnkhe chwng nukha, TPF tam tamo samung khlai chwng tin tinta case khlaijak, chwng Supreme Court ni dogaro Tripura hani Tripura borok dophani naharmung tei future no uansugwi TPF NRC case khlaijak, Passport Amendment Bill no twi case khlaijak, aboni pore Citizenship Amendment Act no twi chwng case khlaijak. TPF pot founder, TPF no puila Tripura hani borok dopharokno lama phunuknai, TPF no lama phunuknai tei TPF ni bisingtwi khlaino bui jotono lama nugo. Hwnkhe chwng nukha arobo NRC case khlaimano twiwi, NRC case Supreme Court ni notice bai Tripura ha-o kaisa saklaimung rijakha, NRC case obo norok obono case thwngpaidi hinwi je Supreme Court bai saklaijakmani bisingtwi tabuk swk jora Supreme Court o bo Tripura government ni bisingtwi khlaiwi chini case no borok thwngmayani bagwi aroni hoite bo borokno counter file ni out khlai rohorjakha. Tabuk chwng oro nai naidi kaisa chikonsa case ADC election no twiwi je chwng TPF ni bisingtwi khlai je chwng 1 tarik November o chwng case khlaimani tabuk swk jora Tripura Election Commission tei Tripura government ni bisingtwi khlai tabuk swk jora obono o notice ni jobab rimaya, counter file khlaimaya. Hwnkhe chwng nukha srai srai tamni bagwi Tripura hani Tiprasa bwsarokni manthai soktai je ADC no chini je ADC election no borok occupied khlaiwi chini manthai soktai no borok oro tabuk segwi matoni kaisa phatar hani borokno oro ADC o achuk riwi oroni naikolphang songwi matoni. Chwng obono gosi maya, chwng legal justice, legal fight khlai thanai TPF, Tipra ha, Tiprasa dopharokni manthai soktaino twiwi chwng tamo tamo movement khlaina nang, chwng khlai thanai. Aboni bagwi chwng tini Supreme Court, High Court o chwng nukha Chief Justice bai, chwng je Election Commissioner no High Court ni Chief Justice tabuk saklai rikha, tei 1 week borokno jora rijago, next Tuesday o no tinini je final hearing no tongmani, next Tuesday o hearing nai final. Tomungno next Tuesday ni bisingo borok oro counter file khlai maya hwnkha kai chini case no chwngno buji sinai tabuk le tei oro illegal, je illegal tongnai rok, chini je Tiprasa dophani je manthai soktai no twiwi je segwi tongna nainai rok, o court ni je choba, je kwplai ni choba, chini je kubui ni choba o borok yakri phai maya. Chwng srai srai nukha, borok chwngno ereng ereng, ereng ereng case o khiklaiwi chwngno chobwi mano, phiyaba kubui kubui ni choba o wngkha kai borok chwng bai oro choba khlai maya. Chwng srai srai nukha, tini High Court ni case o je chini manthai no twiwi chwng je case khlaima jaga o borok tabuk phairakya. Tamni bagwi phairakya? Oro kubui kubui kok sapaina nangnai. Hwnkhe tini je borok corona virus ni bumung twi khlaiwi chini election no borok je delay khlai khlai tonimani chwng srai srai nukha, borok kaisa oro chini rights no violation khlai tongmani khlaio. Rights no violation khlai tongmano je tini TPF ni bisingtwi khlai chwng soi maya ni bagwi kubui ni nogo thangwi chini je violation khlaijakmani kokno chwng tabuk lai phaidi, nailai sinai hinwi je TPF khorang tisawi phaima jaga o borok tabuk counter file khlai pai malai diya. Orono srai srai TPF kubui kokno sanai, kubui kokno sawino TPF Tiprasa dophano kwplai khlai tlang thanai. Aboni bagwi TPF no swrwngwi chwng je TPF puila November ni 1 tarikho case filing khlaikha, obono swrwngwino chwng December mas ni 9 tarikho chini case filing kakha High Court o. Aboni pore chwng tai kwbangma koyekta mothano nukha, borok bo 22 tarik December hai rogo oro phaiwi case file khlai phaikha. Phiyaba oro chwng srai srai nugo, kubuini lamao Tiprasa dophano, kubuini chobao Tiprasa dophano kwplai khlai tlangnani bagwi je oro chubachu ri phainai, chini je movement, chini je manthai soktaino twi movement khlai phainai rokno TPF borokno salute rio. Phiyaba kubuini chobao TPF samung khlai tanio je kebengnai TPF borokno kunu dino phano khoma khlaiya, borokno kunu dino bo nakarmung riya. Tomungno Tiprasa dophani bagwi justice sanma jagao TPF je justice sanwi oro kubui kok, kubui choba khlai tongma jagao kebo tomungno kebengmung rikha hwnkha kai chwng borok bai bo fight khlainani TPF ready tongo. O Tiprasa dophano bahai khlaiwi je illegal ni yakni chwng phiyogwi tlangnani TPF obono kha bai khuk bai choba khlai thanai. Tomungno oro bo dophani bumung twi khlai kebo tomungno vote policy no nanani bagwi oro chini tomung swrwngwi oro political rights no oro tabuk buini tomung swrwngwi nanani tomungno phaikha hwnkha kai, Tiprasa dophano kebengmung phaikha hwnkha kai, borokni bagwi bo TPF uansukjak tei borokno bahai khlaiwi tam tamo khlainani TPF obono challenge khlai tongnai. Tei je Tiprasa dophani hamkraini bagwi, Tiprasa dophano je illegal immigrant rokni yakni phiyoknani bagwi TPF je choba khlaima jagao tini je chwng nukha srai srai state government tei state election commissioner rok tabuk swk jora filing khlai pai maya kho, borok tei mabo man glak. Srai srai kubui kok, Supreme Court chini je NRC case o bo borok thangwi counter file khlai maya ni bagwi tin tinta bar waitham borok aro counter file khlai manliya. Supreme Court bai jora rijakmani bising twi bo riwi maya ni bagwi no borok aro counter file ni out khlai rijak kha, oro bo out khlai rijaknai ang kha khlaio. Aboni bagwi no kubui TPF kubui kok sai thanai, kubui kok sawi no TPF o Tripura dopha rokno kwplai jagao tlang thanai. Aswkno hambai.